Bobo rãmba d pʋʋsame, maang rãmba d pʋʋsame, po rãmba d pʋʋsame, Burkina Faso wen vɩɩsa naasã fãa reeg d pʋʋsmã. D na n kẽ yaad dãmbã pʋʋsẽ, raasã pʋʋsẽ, gaad dãmbã pʋʋsẽ, yõ fa neb sẽn be be bala n get tʋʋmdã n pẽgda d sũur yaa noogo sẽn gãng Burkina Faso. D pʋʋsa Burkina Faso kam gilli d émission wã sɩd bɩ ziri wa wakat la woto. D sũurã yaa noog tɩ d mim tɩ yãka yam n zĩig bala tɩ d na n leb n sõs ne taaba dɩ dũnã leb n yaa zagsã pʋsẽ la d na n kẽ la d sẽn paam ned ninsba la d na n zoe wilg yãmb tɩ y bãngẽ sẽn na n yɩ b tõnd sosd n taasa rũnã yaa monsieur Taasre Ouédraogo tɩ d pʋʋsd b barka, pʋʋsd b kibare. Aya laafɩ bala. Y tʋʋm yaa sõma. Yaa sõma l kẽengo pʋʋsa barka. Yãmb sẽn wat ne yɛl ninsba a yaa yɛl tõnd n vʋya pʋgẽ, donc a tara nafa ne ãdem-biisã wʋsgo. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Sala bi pa woto. Oh, madame Sala Bari ba mo be duga baga sala ki bare. Lafi. O ma ya soma. Eh. Wẽnna kell n lok raaga. Amina ya rabi. Na n pʋʋsa nebã taab n paase parce que na n pʋʋsa pasteur a yembre tõnd bãmb pa viigd ne émission ye chaque fois b tʋlg n aparatre. Na n pʋʋsa pasteur Emile Ouédraogo sẽn be Betɛsta Simidi ne poorẽ wã wʋsg fãa boondame b pɩʋʋda zĩigẽ wã n sõsda wingd sẽn naoom bãmb to-to ne b yel-gɛtba fãa pʋʋsdb la barka bãmb sẽn ket n be ne tõnd wakat fãa wã barka. Fãa tõnd me pʋʋsame, d pʋʋsame m sã n biisi rũnã tõnd sʋkame n gese bala nebã wʋsg yeelame tɩ pagba nina sã n wa paamba tɩ lokra paam lokra bilf bala a pa leb n waooda sɩda, a pa nanda sɩda tɩ tõnd sʋkd n get yãmb tagsg pʋgẽ yẽ wã yaa sɩd bɩ bɩ a yaa ziri wa émission yʋʋr meng sẽn gomda toorã sɩd bɩ ziri dɩ na n wẽnemd n teesa monsieur Taasr n sok bãmb tagsgo. Monsieur Taasre, nebã gomdame tɩ pagba nina sã n wa paam tɩ Wẽnnaam loka bilf bala a yaa laas n pa leb n nanda sɩda ye, yãmb tagsg pʋgẽ yẽ wã yaa sɩd sɩda? Yaa sɩda. Rũndã pagb koabg pʋgẽ, pagb sẽn na n paam ligd n le nand b zak sob n dãmb pa yɩɩd piig ye. Donc yaa rẽ n be rũndã nanemã yaa modɛl bʋgo nina tõeme n be fo zakẽ la a pa le yaa fo pag ye tɩ bõe yĩnga ligdã sẽn paamã yĩnga yɛl wʋsg la a maan sẽn pa sakde la fo pa le tar f sẽn na n maane f rigame sũur pa sigdi bala f seen diga t'a yi a na n paama bi-bilf sẽn pa ta fo n manege tɩ biigã meng manegda yella n yɩɩd fo n ka wa kɩre fo n ka paga. Ya rẽ n min kɩtɩ tɩ mi ya tɩlɛ tɩ pagba tar tõogo tɩ rao ning be be la yaa tɩlɛ t'a bas pagã bal ne sẽn maan tɩ pa taa raaba ãn pa reb ligdã sã n paama sɛ zaka pʋgẽ fo pa le tar zugu ya fo paga nebã nin pʋgẽ nebã noor pʋgẽ la kãadem pʋgẽ a pa fo paga ye. Barka Sala. Oui. Bon, mam sõsd n tãaga yaa mam baab yʋʋre la zĩ-kãngã wã m na n kɩɩsa lame m pa na n sake bade rapa nengẽ wã yaa sũ-kĩir sɩɩg n pʋgdba sũ-kĩiri yaa sũ-kĩir sɩɩg n tarba la b seen pa mao ne sũ-kĩ-kãngã pa na n yɩ sõma ye. Yãmb pa tõe n be ne taaba n vʋya problɛm ka be t'a bõna b yik n baooda ligda n bao n bao n bao yãmb zakã na yɩ neere vʋɩɩmã na yɩ neere tɩ wa paam tɩ ligda kẽ fo yik n tɩk tʋp yik n dõb f na wã zugu t'a pa waoogd fo ye maan b sẽn na waoog fo ye maan b sẽn na waoog fo yaa bare fo ye sũ-kĩir n tar fo ka ye pa waoogd la fo baooda wɛ rapa meng nenga rap koabg pʋga n dat menga tɩ pagã yɩ ned menga pa yɩɩd rap yiibe ya nebã pagã paoongã zabda ya wɛ yaa n dat n be la tɛt bala yẽ ratame yẽ ya fur fo wa bɩ fo yikd yeoog wa tɩ neb gariib koŋkoongã roogã noor n bõosdẽ pa yẽ n be wɛ pa yẽ n be wɛ yẽ la n zabd ba sũ-kĩir sɩɩg n tar ba sũ-wẽng n tar ba yẽ pa lak b yam n bas yã wame ba zagsã na n sɩd wã yame sãn pa ne ned pa reegd arzɛka n pa mi a zaam ye n pa waoogd ned ye arzɛk soaba sẽn yɩ yɩ a naangã soaba donc ned pa yĩmd yã wã ye la ned sẽn yã fo n tar bũmb fo manesmã fũu la f ninga yaa problɛm fo yika n da wed bedr bɩ problɛm fo sẽn maan ya ninga fãa zabd n yẽnda bad yẽ rool la fo n zuiida la fo yẽeme pa wala raabã n pa tũ ne waoora sor sɩda. Wala yãmb gomda yaa monsieur Taar wilgame tɩ a buuda naoor wʋsgo wao pagb wʋsg pagb sõor waooga sẽn wat n paam wotone n pa leb n nand b sɩdba b toor ka be ne wa yãmb sẽn gom na kẽnd wala pagã sã n loke tɩ ba yaa weef la rat n da bɩ a ning ra wa sallem. Pa sallem. Bɩ a rɩk meng n ning a nugẽ sõngem tɩ m data woto la fo yik bala n wẽs yãoog n maand f n dat daad f n dat n kẽed f n dat la yit tʋmda wa sẽn pa yẽ n kõ fo wa yaa tɩ yaa fo maanda yaa b yeelame yaa sũur yik tɩ fo yaa wa samda yaa ligda n da be be fo e pa tar yaa bɩ f baa tɩ pa ned baa yembr yelle la fo ya rɩk bũmb fãa n maan sũur ye pagã n be zakã pʋgẽ da sɩng tɩ yãmb be ne taab vur-vura yãmb fãa yaa baoodba tɩ Wẽnnaamã yet n bõmb na n laoka a zagla n lok yẽnda tɩ fo yik yeta pa waoogd foo ye tɩ yɛl n be n yik parce que sẽn zĩ mosã wã yaa tʋʋmdã yɛla wogbo a sẽn zĩ wã yɛla wogbo la a ning ra wa pa tar problème ye fo neera wa famille wã fo neera wa famille wã ya bãmba meng la ning ya problème sinon ra wa meng daa ninga pa tar problème a zĩã ne fo yãmb n maand vɩɩm ning zakã pʋgẽ pa paka ba n kẽnda ãn dat bũmbu fo yaood fo kaoom karengõ fo maan fa pa pak menge yẽ vʋyem tɩ noomã la fo ne b ning yet moor pa yelle karen-biisã la problème yaa rẽ la n na wa zakã pʋgẽ famille wã meng n na n kɩt yãmb menga pa wʋm taabe a fo pa tõe n zĩ yaa tɩ yaa yã wã n maand woto la woto yaa c'est à cour yaa fo zak wɛ yaa fo n fur yã wɛ tar tõgba woto n tar tõgba woto, c'est ça. Madame yeelame tɩ yaa wa su-kĩiri su-kĩirã yẽ yaa pagã sẽn na n wa ne bũmbu sõor waooga pagba fãa gill sẽn wa tɩ b sɩdba zakẽ nina meng pa wa ne wed-sõng ye pa wa ne wakir n nu ye na beng la a wa ne tɩ fo yik n tar n tar n tara teelgo a see n wa paam n sɛ fo bal la a bɛ baa buudã pa ninga noore. Nonglem wat n baas beem. Nonglem wat n baas beem baa buudã pa ninga noore yaa mam sẽn gom tɩ loog sɩngrẽ wã a yaa fo paga neb nin wɛɛngẽ neb noor goam wɛɛngẽ la zakã pʋgã pa fo paga ye pa fo paga tɩ a pa waoogd fo. A pa waoogd fo ye. An pa waoogd koamba a tõe n yeela biiga t'a a papa sã n wa bɩ fo yeela papa tɩ fo rata neood kãngã tɩ neood ra yaool yaa tus piig neoodre pagã meng mii hakɩɩk tɩ fo pa tar moyen n na n da ye a na n kãnega foo ne koamba pipi na yɩ tɩ koamba waa kote a moyen wã yĩnga tɩ fo wa tɩ biiga bõos fo bũmba tɩ fo pa tõog n yaa n kõ t'a yik n tʋ ra n kõ a sẽn da woto n kõ rũndã n da beoog n kõ wã bii me ne pag fãa yaa ye b fãa tara yam yɛng koamba lebgd n naaga b ma wã fo sẽn be zakã pʋgẽ wã mosã waoogr yell ka le bee neb me n be n tar pagba ligdã yĩnga kẽed n taara menga pa le paam ye. Pagã sẽn ta tõogã yĩnga. Pagã sẽn tar tõogã yĩnga. Yɛla a yiibã sẽn be so-yɛnd zugã yaa bao. Ãn t'a ligdã n pa le rat n kẽ ne sɩda yaa wãnkat kãngã tõogã sẽn be wa tara a ligdã n daar rapa yĩnga. Yɩnga. Pʋg-koosem mengã sẽn be wa ra-koosem meng me n be zen dãmb me n be rũndã n pa rat rũndã yaa ned fãa manega taoor n saas wallare yaa pʋg ra-kãar sẽn be n la a rata bãmb waooga wʋsgo tɩ ra-kãabã tar b limr rãmb n boond b ba. Ra-kãa pʋgsa. Ra-kãa pʋgsa tɩ b wat n manegd b yella fo sẽn bee zakẽ wã fo neng wã lebga ancien fo tõe n me maan kiuugã yɩ kiuugã tã meng n pa paam pag n kẽne. Yaa fur wɛ la fo tõe n yɩ yeel neb yã wã wakat ning menga yãmb koamba tata yʋʋm pis tata yʋʋm pis naas naase baa yãmb ne zagsã pʋgẽ zaba naoor wʋsga yaa wotone. Pa tõe n togsame. Pa tõe n togs fo ne koambã ma wã sã n zaba taaba koambã sũur pa tõe n yɩ noor ne fo ye ned me sã n ta yʋʋm pisi digd yʋʋm pistã fo ka tõe n bool biigã n yet ad ma pa saka tɩ mam kẽne. Donc yaa sẽn boat la koambã meng be zabr gesgẽ la fo na n tɩ tog neb ninsã pa be zakẽ wã yaa daar fãa papa zabda ne mamba la daar fãa pãbda a mamba la fo pa tõe n yaool n bool koambã n togse tɩ ad ma pa saka tɩ mam kẽne ye ad bɩ bãng tɩ wãnkat kãngã yãmb sã n tags n gese zags koabg pʋgẽ zagsã rãmb rengda pagba n kiide. Yẽ menga pa sɩng mosã. N bãng tɩ pa sɩng la kẽere. Talsã menga woto. Tɩ wa kẽer nengẽ yaa ra wa yʋʋmã n yɩɩd paga la kẽer nengẽ yaa sũ-toogo pagã sã n be zakẽ wã tɩ fo pa tõe n paam pagã n kẽne ye a tara ligd vʋɩ ka be yaa sɩɩnne yaa Hong-Kongẽ vɩɩ ka be ye sãn fo sẽn kẽ raar. Wĩnã me be tẽngã pɔg ka bal la sã n yɩ beoog yaa yʋng la. Yaa yʋng la a wata fo n kẽ ne tɛka fãa t'a yaame dimanche yɩ beoog tɩ b yaool n sokoom tɩ b na n kẽnga ka n tɩ ges a bõn dãmba fo me sẽn kẽngẽ a sẽn yɛta yaa rabɩt ne zaam wã yaa dimanche a tʋg n vʋʋsa zĩig wa. Tɩ fo yaool n dat vʋʋs kãng n pa tõe n paam, yaa moor wɛ. Fo sã n sɩɩsa fãa tɩ yẽ yaame, fo sẽn leb n fãa, fo pa tar fo sẽn maande, fo pa tõe n togs ned me yel-kãngã ye. Bɩ bãng tɩ tension ne diabɛte la guta bã bãmb yaa rẽ. Fo sẽn zĩ wã, fo sẽn kẽ yʋng n babl n konge rabɩt n babl n ko yibe wã, fo zĩ ya ya. Sira wẽebo. Fo sẽn tar tɩ koama ya papa ya bõe, ai, non, ce n'est rien, ce n'est rien, tɩ fo sũurã tar takr bala n tar daara yen bal la fo sũurã na wa tõsg. Donc ligdã wã ne wã fãa. Yaa ligdã wã ne wã fãa. Donc la a sã n denge, pagã sã n deng n pa sõn lɛlɛ, tɩ fo me ne kabende, tɩ fo sẽn tõog ba ya koabg zẽeda ligda, fo yik n data raar fãa a sakdame bad yẽme n pa tara ka loɛ la paoongã sẽn kẽensã wa bũmb zug la a tirida tɩ fo pa tõe n paam baab. Sã yaa ne mam bũmb fo rat yeelame, pagã me sẽn pa são, tɩ ra wa me são, a ya problème rat yet tɩ vice versa wa, parce que ra wa me se wa tar arzɛka kẽengd fo be zakẽ wã, tɩ fo me pa são, fo me zĩ wã ya sɩ nug tʋʋm saba paa, fo me zĩ zak wã n get yẽ bala, fo sẽn taa tɩ f na n sɩɩsa yʋng ning fãa zak soab, fo me yẽrg n kolge t'a yẽrg n ta taoore. Ya même chose, sã n pa mam zĩ ligd sẽn wa n kɩt neb rat n gãan taab, n pa tõe n gãan taabe, y rapa rat n gãan taabe, sã n pa rẽnda wa kɩrfa yãmb sɩng n bee ne taab wa condition na n bõn poos wa ra wa n sõs n baa ye kɩdga yẽ la zak soaba. Donc mam mengã n mi bũmb bala, ra wa pagã sẽn tõe n kẽnda Chine la Hong Kong n wat n ket n be fo zak wã n dogd fo koamba, waoogd fo bas sũ-kiirã la fo bas gom-tooga. Tɩ raab n ket n be. La fo wĩneg pagã bala fo ne fo million namba ya maam n so fo pagã me zug zẽkr yaa roogo. Wĩnig pa tõe n wĩnige, pa tõe n wĩnig wa. Pa tõe n wĩnige. Ned n yɩɩd fo wĩnigdame la. Wĩnigame. Ned n deng n wĩnig t'a yɩɩda fo pa wĩnga la wãn wãna. Bar fo yen n pʋgd n yet tɩ yaa ligda n tol n maan sũur n zĩig tɩ yaa ligda sẽn tara ya fo la na n wʋm ka dɩka makr ka yaa ne pag ning sẽn wã t'a tõogo t'a programme fãa teem zakã pʋgẽ sẽk pʋs n ye kae tɩ fo kʋm n ne n meng t'a pʋs n yoodame lagm n tar y ka be fo ne a sʋka. Pagba me sẽn kẽnd woto n pa tar saka me menga la ba yoodame bas yẽnda wãnda sẽn gomda yãmb yeelame tɩ ligdi ned n tar ligdi n pa le tar vʋɩgo n get ra wa n pa tar vʋɩg maande ya wʋm taab n be tʋʋmda. Pa vɩʋʋga la tõnd sẽn gomda. Ya, parce que vʋɩga ka be. Pag sẽn na n Parce que a pa be ne fo yãmb wa n pa tar ligda to-to wã, yãmb pẽnega taab wʋsgo tɩ yã wa n paam ligda semaine ya sɩnne ya bõn-bõe a sẽn yira me n wa ou bien a maan affaire a yeta yaame a tɩ tɩ ligdã n wa ne yel-kãngã wa la bũmb ning sẽn kɩt tɩ ligdã yãmb da tara, yãmb da ka tara tɩ teed nins ra maandẽ wã yaa tɩ bãmb n na n ket n maandẽ tɩ sã n yaa fo n so zaka wa la fo sẽn yik n dɩk yel ning meng pagã meng zog meng la pa fo tol yetɩ yaa ligdã yĩng la mik zog meng la pa zog sõnge fo tol n dɩk yetɩ ligdã n paam ligdã yĩnga la yãmb fãa yaa gɛɛ ne gɛɛ zakã pʋgẽ. Ra wa tõe n sãoome n yɩɩd tɩ fo me são wɛ ra pa rapa fãa ya tals zakã pʋgẽ fãa tõe n ya sõma wɛ ya wao ya kõ pɔgtmã tɩ fo yaa fo a zakã soab n segd n ming ogdr zakã pʋgẽ sã n pa rẽnda. La sã n pa kelgd fo. Aya, pa tõe n pa kelg fo. Ogdr ka be ne fo n ka wa kɩɩr. Fo pa tõe n pa kelg fo ye, parce que ya bũmb yãmb pa yã taab pa bũmb la ned fãa yã to nengẽ wa ya lokr wa loka ned fãa pa yã bũmba to nengẽ wa la rao ning me n be nasaadã n boond tɩ l'orgueil la yẽnd na pa rate yẽ mengã sẽn pa tõe n maana maag n meng ka le be pagã sẽn maan fãa ya wẽnga pagã sẽn maan fãa zabda yẽnda yẽ sẽn maan bũmb ning sẽn maan tɩ wõnd tɩ ya yẽnd na n maan tɩ pa tõe n maane sɩd mengã pa togsd zakã pʋgẽ yɛse yẽ fo n tar ligrã yĩnga fo wa yetɩ zak soaba ka wa pa woto t'a yetɩ non, c'est parce que tu sais que après fo yetɩ neoodra bia tɩ kosa bao neoodra tus piiga yaa pagã sẽn ta kẽng tɩ waoorɛ wa yãmb yet fo rata neoodrɛ mam yetame f kẽng n tɩ yã f baoa wɛ. Yẽ muna n fɩ wa wa. Ayɛ. Muna n fɩ wa wa, fo mi ned pa tar fo mi tɩ yã pa tõe n ya montere. Ayɛ. La fo kẽngame tɩ baoosda mobili. Ayɛ, bõn yĩng da pa tõe n yã m yɛta lame ka. Yaa tarma pag sã n tar n bala a sẽn be zak pʋgẽ t'a pa le waoogda zak waoogrã me a tara na kẽndr wʋsgo. Fo pa tõe n yik n tʋg n daa teed yaa fo pa tõe n yik n tʋra teed woto n wa taa n zĩ yetɩ no fo yeta biiga bala biigã n yeel fo ma mam data woto yaa va va tʋg n yãs baaba tʋg fo n deng kẽng beene ba mam sãn tõenda. Kẽng tɩ ned n be be n tũ fe n tõeng tũ yã. Fo tõeme n tũ t'a meng fo ne rao meng sʋka. Fo tõeme n da menga n kõ rao meng t'a kõ biiga wa biig rao meng sẽn tõe ya wʋm taab n be tʋʋmdã pʋgẽ. Yẽ normal la wɛ la a pa na n da yaa a na n maana sõsgã nebã yɩsem wa. Rao mengã tõe n tõdga rao me n be mengã ba sũyã n pa tõe yĩnga a na n yikame a sẽn get fo yẽ na ya yẽ rol la tɩ fo zuiida n zabra mam be tɩ sũ-kiir sɩɩg n ayo ra kãn ka be. Bɛbame. Ayo. A sẽn pa tõe n maan tɩ fo na n maana meng wɛ yẽ menga zoe ya a b yeelame yaa waoor ka kamde sõa paoor gobila, c'est-à-dire maaneg ninga sẽn na n maana a maanda la a naag tʋʋsgo. Donc fo sẽn be zakã pʋgẽ wã fo tara nimbãaneg woto tɩ nebã pa nee pa tõe n le togs ned me b sã n yaool n yii bɩ b maand b raabã yĩnga. Ya tagsg wã fo ning fo. Yaa rẽ tɩ neb kẽere yet tɩ pagb pa baoode, neb kẽer yeelame tɩ pagb kõ yirae yaa rũndã wa nebã me pĩndãmbã me tʋʋm ka be sẽn ya yaare nebã sẽn yet tɩ pagbã kõn bao la pagbã kõ yiraagã sa sã ninga fo sã n pa wʋm tɩ seke nina yetame t'a zagl sɩda pa lik ye tɩ a pagã meng sẽn dat n sõnga a tõdgdame ad yaa paoor kãnga pag ning sã n yi raag wã n kẽ naoora yi tõnd yã pʋgsarb n be sagsã pʋgẽ ka pa tõe n nak b neng n ges rao wɛ. Bõe yĩnga? Parce a sẽn pa tara a pa yãeeg ye a sẽn kẽ raagã n sɛ wa mosã sã n yã fo get fo yõora ne fo nin-biisã yiibã sʋka. Ya woto wɛ. Tõe bãng tɩ yaa bõe yĩnga yaa ligra n yẽega tɩ yẽegrã wa tɩ loog tɩ lebg yalemdo. Pa ligda ye a menga n da pa kẽ miliya sẽn na yẽege yãmb pa tõe yaa n dat n wõb gɛla yaa n wõb omelette la y pa rat n wa gɛla ye saki sɩda rapa yaa rẽ la yãmb bas yel ninga mam pagã sã wã maama mam pagã maan ket tɩ ya fo paga fo ye ning fo yam n tɩ ya fo paga yãmb ket n tõe pagb n tar miliya namb tẽn-kãngã la b ket n doba tẽng n kõt b sɩd b koom tɩ b yũuda. Bebe. Fãa maandame. La pa waoo ye. Pa waoo ye. Rapa me yooka yaa ya rẽ la sẽn wa n kɩt rao ning meng woto fo sẽn paam arzɛka woto n sɩnga fo sẽn sɩnga woto wã fo n sẽta futa fo maand yɛl nins n wõnd wa yãnd yella ya fo n wudgd n maand rẽ fãa fo me maand tɩ ya fo sɩda fo pa rat tɩ bãng yel ning sẽn be wa tɩ a kẽnd mosã n lebg bõn-zẽng mosã fo ligdame a lebga bõn-zẽng mosã a sẽn wa ligd la a rata fo sõd ninga nugẽ wã t'a yi a pa baood fo wɛɛs menga fo ya garanti n diga a sẽn yi ya ko mensa la a tar yõgb n gilgdi tar koamba rʋbɛ. Ne fo ligda be. Ya yẽ tʋʋm la fo pa mi tigd sẽn pa paam kaa tʋʋlg wã sata taoola ya woto wɛ fo sẽn zãada wa fo sẽn maand yel kãensã wã la b yet fo ra yeele bare fo n sõo fo sẽn gome la b na yet fo weoodã ra fo n be zakã pʋgã fo ya woto tɩ fo nina tɩ fo kos kʋrɛ yãmb yeta fo ra mobil n kõ fo me n data ya lud bãngã fo ra mobil n kõ tɩ la fo malgd la f ningd sãensã pa ye tɩ fo pagã sẽn são bɩ fo me ra maand bũmb wɛ tolgd yãka a nusa la a na wa n zĩ zakã pʋgã baara ya l'inverse la yãmb maane hõ daar fãa wa yikda sũuri. La yẽ yaa normal t'a zĩnd wɛ. A pa tõe n zĩnd wɛ. Fãa yilla yẽ n so wɛ. Ayɛ a pa tõe n zĩnd wɛ fo baoodame wɛ. Sõor waooga yãmb wa yẽ me na maano. Sõor waoo yaa yaa tɩ ma madame sõsg nebã yi sõor waoo yãmb wat nebã zags n yaa pagb koabg sẽn wat nebã zag nina pa wa ne fu-sõng meng wɛ. Ya wɛ. Yaa tikr n be be wɛ neb n dɩg sam n kõ pagb wɛ neb n koos b zags n kõ pagb tɩ b tʋm dũndã n yaa neb wɛ. Ya wɛ. Yik n pa nand rao bãmb wɛ. Pa nand be. Pa nand be pag sã n tar ligd bala pa gom fo goa. Yãmb ra pa wat n gesa manesmã yãmb wat n gesa wãn n bãng tɩ pagã paoongã tɛka a pa le waoogd maam bɩ pa le. Yẽ nif kamsg pʋgẽ ba tɩ fo bãnge fo na n mi yi tãn-tãnd n paam bũmb wa t'a seg fo n deega a sẽn tar mobil wã tɩ fo tar fo tata montɛɛrã kand fo woto tɩ fo tar fo fa zĩ n get fo a zĩ n get fo wa fo sẽn modge a sẽn modg yaa sẽn na yɛ tʋʋmã bɩ t'a seg fo n dee teeda rẽ yaa sẽn modge fo n tar tãnda fo n tar zĩnda pa sok f n yii pagra la bʋgẽ mosã ad paoor yaa pa fo yel yenda woto bɩ a taab n a taab n ket. Be sõdg bɩ. Ãnda pa sɩng n sokdẽ yaa pa ligdã n wao la b na n sok fo n yii ye fo wa tõnd wa n pa sã wã fo yeebra wa ned zĩ sʋk fo n pa ye pa ligdã sẽn wa wa yaa la fo rat tɩ ba sʋk n gee fo yee pĩnda fo sẽn pa sã wã fo sẽn pa yĩngã t'a 22 heures a boonda fo a yetame tɩ bõe n maanem sɩda a sẽn sõo rũndã ra pa tɩ fo wa yirme we. Ay la yɩ n tolg n. Donc yẽ yaa pipi b n maand zak pʋgẽ tɩ zabd neda yiib n soaba a sã n da bũmbu baa yaa biigã tɩɩm la a raya n tɩp biiga fo ne yẽ biide tɩɩmã wanga rogenda taab la zugu. Bõe yĩng tɩ fo rog n da taable fo ra yaa tɩɩmã n tɩ pa sayame wa yaa maam yem biila yaa sẽn na yɩl n tɩ fo bãnge tɩ yẽ n da tɩɩm. Ya woto yẽ pa fur maam wɛ pa ad zɛka la fo fure fo fura maam wɛ. Rẽ la maam yet fo ne ligdã fãa wa ne ligdã fãa yaa pag rao ya wɛ la tɩɩmã yaa. La sãn pa rẽ sã wa yita koeesa buiida taaba. Bõe yĩng t'a na n da tɩɩmã la a rɩk wãngã n lobg ayɛi tɩɩmã fo wat n miki bare dépensã yaa modg n bãng rẽ la a bãng tɩ fo me maanda bũmbu yaa yã y zakd na kẽnd sõng la fo me maanda bare beoog goam n be nebã fo ne rapa n zĩ woto wã fo ya maand bũmb n solgdba wa tɩ yaa wa pa ligda pa bõnd ligda menga pʋga tɩ mag tɩ fo n koosre ligde pa yetɩ fo projet namba ligde ba f na n tʋra ya mui soit f kõota tʋra soit f ra la f yɛɛla tɩ f ra ya mui wa togsda lame sãn pa rẽnda yaa wa fo n zãad zaka à sa place wa pʋtã fo ningra la pipis yĩnga fo ningra lame tɩ yẽ la zaka soab maande fo wĩnga tɩɩmã wanga yaa pa rat yet tɩ fo wĩnga ligd la f na n dee ne wa fo wĩnga lame tɩ fo maana bũmbu tɩ be la a yet sẽn da tɩɩmã menga comme elle a l'argent là biiga menga a wĩnga maam mam bẽngame tɩ yãmb dɩka mam yãmb daa tɩɩm meng la mam pa bãng tɩ y raa tɩɩm wa mam pa bãng tɩ y maana woto fo ninga salmame la yaa problème kelg wɛ. Sala ned a yembr n bilg maam yẽ sẽn sɩd maan wa monsieur Taar sẽn togsã dɩk sam meng wotone n kõ paga tɩ paga me maan koosem nuna n lebg neda a yeelame tɩ paga boonda yẽ tɩ zaalem hal tɩ bãmb wa sek n bas taab yẽ wa kong n kõ a sota loo tɩ buudã leb n kẽesb to tɩ goamã tar n t'a ye lebg wã fãa ket yaa yel yenda a sã n yia pa kẽed pĩnda a kẽeda yam wakate a sã n yik mosã wã menga tara zoa-rãmb group tɩ b yit n togd n get b film dãmba dimanche tɩ b lebda tɩɩsa tẽngr n na n tɩ zĩndi yẽ wa n zĩ n meng t'a a ra monte bed kẽng ning sẽn be a rũnã rũnã wã yẽ wa n zĩnd t'a yeel tɩ ra mobilli sall n menga pa ningd yẽ a sã n daang wala a wingd yẽ tɩ ba sɩda mam me sẽn paam la woto wa wogr pʋs n yeka zakã pʋg menga ye yẽ menga pa mi nama yõ pʋgẽ tɩ yãmb yetɩ yãmb get tɩ yõ pa paoogre. Yaa paoogrã yaa yɩ ra wã nengẽ. Aye mo yĩnga. Fo yaa yɩ yẽ nengẽ ya fo n fura yem-bo n kẽesa n yetɩ fo paga fo n tura y samdame fo menga la tõe n dɩk samda n tʋm wɛ fo rɩk n kõota tʋm wɛ n naf wɛ tɩ fo yãmb be beene mosã wɛ n ket n pa wʋm tɩ fo n zĩng tɩ fo n dɩk samda n kõota tʋm n nafa donc yɛl n be a maan woto n pa yeel maam a maan a sã n wa togsdame wɛ bon mam yãka ligdã n maan woto mam yãka ligdã n maan woto n ba sɩda fo me yen dat yaa bɩ fo demande wɛ pa rẽ yaa fo ye maan f mengã wʋʋg n be beene n dat n yetɩ a zagd naab sẽn lebg neb meng sẽn pa tũ ne roodã meng yaa fo yẽ tar ned t'a tar ligdã meng la be tɩ buudã pʋgã la be t'a ligdã yĩngã mam pa kẽngda zakẽ wã pa t'a na wa magdame tɩ m wa na n bõosa neb n be kõ potmã yood nam woto meng wa pa tar kibar wa sãn pa rẽnda yaa nebã wãn me n vʋɩ ne pagb rũndã rũndã tɩ rapa ligd meng vʋʋd ne yond la b ket n be ne pagba tɩ yaa noogo tɩ yãmb wa zĩ rũndã yaa bõe naab n tara ligdã yĩnga a pa le waoogd maam fo menga pa rat waoogrã zakã pʋgẽ. La wala yik n zagm zug fo n tar f ligd n tʋra montɛɛrb tʋra mobile baa pa ra wãnda kõ fo ligd tɩ fo me tɩ b n yɩ ned yaa yãmb gesg pʋgẽ yõ waoogr bee yõ. La weef tʋra n wa zakã pʋgẽ yaa sãama alla all mam pa weefa raaba wɛ yaa paoora. Paoora bɩ a yik n tʋra wɛ a yen taram la yik n tʋra wɛ aye a yik n tʋra ka yẽ dee samda wa kõ paga t'a tʋma yẽ me yẽ nusa bɩ a tɩg tɩ tʋm wɛ a yen tʋma lebgda ned wɛ wagd ka tɩ m sã n pa rẽ yaa. La sã n pa paoor yaa sala bõe n tõe wã maan tɩ pag yik woto batame taram ligd yĩng n tʋra mobilli bɩ a tʋra montɛɛre dĩnã meng tʋra zaka n pa ninga sɩda sall meng. Aye bee sɩngrõ fo ne wã ya sɩngrõ yella menga sɩngame tɩ ba wa kɩr nan ka ba ye nebã n zĩ n tar wul-wula yella sɩnga tẽngrã sã n pa rẽnda yaa mobil ra n wa sã n pa sũ-kĩir sɩɩg mam sẽn yet tɩ be ne rapa yaa mobil ra n wa zakã pʋgẽ yaa fo pa tare tɩ ba ra n wa. Ad fo zoe n tʋ. Aye. Yõ yaa tʋ. Pa tar pa sɩng ne yẽnda wɛ pa tar pa sɩng ne fo pa tare tɩ ba ra n wa fo menga tar mobil la n kẽnda mam tar mobil la n kẽnda fo buudã ning wa peng mobil la n kẽnda bʋgã la n pa nafd fo wa mum fo no zĩnd sɩɩ mosã wɛ bõe la fo rat yɛsa tɩ ba yõ tɩ tɩ ra motɛɛrẽ wa tɩ fo rɩkd ne n yi tɩ maand fo gɩrmã la fo tɩ pagã pa yetɩ fo bũmb yẽ n pʋd n da n waoola n zabd fo sũ-kiir n tar ba kae ya sũ-kiir ne wẽnem kae rɩk n maan la f maan wa ya fo ne f paga fo ne f pagã bũmbu ya fo ne f pag montɛɛr baa mobilli fo ya na tɩ b ning f salma b tõe n dɩka ning f salma b tõe n ning fa salma wa ya fa menga ye wat fo sʋka sã pʋ t'a yet no ya yẽ n tʋg n dam daa na n maan f la surprise bũmb daa me n na n kõ a zag naaba ah wẽna kɩtɩ f yãk bɩ lebe c'est tout et puis il y a l'ambiance et puis ça continue la fo ya n zĩ yetɩ n zĩ ne sasd wẽeb la f tar sũyã ya fo ligd la. Pa fo ligd wɛ, ya fo n bao la. Fo wa ne ligd la. La ya fo n bao, fo kɩk samda yaa kẽng tɩ n bao wɛ, fo yẽ barogã fo yetɩ fo ya interdit à chercher l'argent, yẽ fo me kẽng tɩ n bao. Neb tɩ b koo tomaat wa, tomaat ne kɛɛsa ya wãna? La nebã sẽn de la ligdã neb la sẽn dɩk million n bõe kẽngã tɩ pa marsa wa, tɩ yẽ ning marsa wa pẽg wẽnd wa, fo ning wa ya bʋgem wa sũ-kiiri. La m sã na n pẽg wẽnd n tar m zak yaa, m som pag la m som pag ligd yaa t'a wa pa nand maam. Ayo, yaa fo ning tɩ yaa me t'a pa nand. Yãmb wen dɩkɛ monsieur taasr goamã ball ball, b ra gomame n kẽng ka wala lagm n taara wɛɛngẽ, fo tara f pagã n mi tɩ wa lagm n taara wɛɛngẽ, yãmb da tõe n raara yemd maan noorã yembre bɩ a yi bɩ a tã, la fo mi pagã me raabã sẽn yaa to-to tɩ a wa yik n paam tõoga tɩ fo ne ges tɩ yel-kãens fãa teeme. Wala tõe n paam ye. Tɩ fo rãmb t'a yetɩ yẽ yaame, la fo yaool ne noosd n sab tɩ telefɔnã tar boaal t'a tar yib la kẽem t'a nengã tar pɩlbo tɩ fo nengã tar yõogr bala n debda tɩ yõ pʋgẽ wã tɩ fo yetɩ b ra yetɩ wala pagba kẽer beeme tɩ b sã n wa paam tõoga bɩ pa le nand b sɩdba ye. Yaa sĩ-tooga fo ne wa wɛ, yaa sĩ-tooga la n tara wa sã n pa ne yaa fo tõe n wa zĩig yaa n yetɩ fo n da maan noorã yembre noorã yiib yaa t'a yetame t'a yaeem la a seen ya bɩ a tara ya a yen ya bɩ a la tara. Wala fo wa paga sẽn pa leb n sakd wa lagm n taara ne zakã soabã yɛla fo lagemda. Ayɛ ba pa sakr wɛ, ya ned n dat yaa fo a sẽn ninga yam fo n lebg neng ninga a zugẽ wã zoe n pidame tɩ lebga yel fo yaoodame ya nebã pãga la fo mosã t'a yik mosã baa fo. N naand yɛla wa. Ya yẽ m zĩig fabrique dõ a na n kao menga fo yã pa diabɛte menga dɛ, crise cardiaque n na n kao. Bɔn tɩ m waabo madame sã yaa ne zĩ-kãng yaa A na n tõor kila bɛ. Waooga pagb sã n paam ligd bala pa nand b sɩdb ye, waoorã yẽne paoorã pa na n tolg n tʋ ye, la fo mengã na n bẽeme. Daa n ninga yaa a metame yaa. Fo wat n nee ne ning sẽn wat n be zak n be pagã tʋʋm zĩigi n dɩkd pagã n gilgdẽ, la a walg n ningd parfẽ rãmb wa zĩig fo pagã mobilde t'a yaa tʋʋm biiga tɩ tõnd tʋmda ne taaba la fo wa zĩnd n pag n kolgd tɩ fo mi nebã pa yaalem wa. Ya sũ-kiirã. A sũ-kiir la. Pagã sũ-kiir tʋʋma la n de la maan mandre. Sũ-kiirã wa. Pagã tʋʋma fo rɩk pag tɩ pagã lebg entrepreneur pa tõe n tʋma yembre wɛ tɩ pagã vuud neb entrepreneur n vuuda tʋʋm kõmb la a tar gĩig tɩ fo zĩig mosã fo n pa maand rẽ wã la fo maan la yãmba rapa sẽn ning n paam ligdã n dɩk secrétaire namba n sag mobilsã pʋgẽ yetɩ ned pa tẽ yã wã n be ka wa pa tõe n yẽrgd fo menga yen t'a woto sãn pa secrétaire n yogs menga fo pa tõe n paam sɛɛs n zom beene sã ya ned n yãmb yetame tɩ bõe yãmba yẽ waoogda yãmb pa gom ned goama wa la pagã comprendame secrétaire ya secrétaire wa ra n tar ra wa sɛb n zĩig wa. Yo. Donc sẽn wa ra pag n dɩk ned n sagle a yooda ne yãmba. Ka pʋg to. La fo pʋgdã sẽn pa tõe n tʋm f tʋʋma wa fo yen deed chantier pʋga tɩ fo rat n dɩk wa topographe wa bõe n tɔ tɩ ges fo tʋʋmdã bũmb exemple woto. Topographe zĩ baase poore. Ayɛ. Technicien. Fo sã n dat n dɩk wa saba n kẽnge fo kẽnda fo pa tar affaire neb menge la fo rɩka n kẽng tɩ ned tũ yã ra wa menga fo zaka soab menga pa tar problème ned ning sẽn yaa fo ne ra wa n siga bala yẽ zoe n zĩnd maan matɛ 5 plus 2 bõe sẽn ta n tol n wẽ yɛla fãa n digle tol n yik n tʋkɛ wa ning yã wã zugẽ wã t'a zĩ fo yaa d min tɩ zaka pʋga pa woto n be be yẽ nebã n zĩ ya tɩ rao me wa zĩ mosã yẽ n pa tara t'a rɩk sũ-to-kãngã n paase ya wa yẽ fo maan yẽnda fo sẽn zãada zakã n luta bãnga pa ne rẽde yell ning sẽn pas yɩɩd nug yẽ pʋgẽ wã t'a rɩka n développe woto t'a pid basĩndame n degl nebã meng n zot yãmb zaka pa bũmb dɛ rao meng sẽn yaa mesã keelem bas rẽ fãa yaa la fo ning fo yãmb pipi nonglem ning sẽn ta n be yãmb sʋka wɛ ya yẽnda. Fo pa tõe n ning nong kãng tɩ pagã pa nong fo. Aya tɩ nong fo ya ning i zugẽ pa bala t'a nonge. yood n bal tɩ pagã pa yooda yẽ meng tõem tɩ yãmba pa lagm taab yɛse. Pa fo ne wã fo seen be pa ne yooba rawa. yen yella yã tõnd wɛ n parce gomda. que ya yẽla yella bil Pa wɛ. yooba yen ye ye. Eh. Yɛl wʋsg n be zagsã pʋgẽ mam togsã tɩ pagba n maande tɩ fo mengã miin tɩ yaa paoongã yĩnga tõe n daa bũmb n pa tog foo wa pa yel fo n na n kõ ligda ye la seeri n data bee wa yaa n tog n da yã wã tɩ fo yee yaa tog n da tɩ yaa sõma fo wat n bãnga bũmba sẽn deba fo sẽn sʋka meng nina meng tõe n pa lek foo ye. Ao. Pagb n be ya woto a pa na n lek foo ye, fo na n maan fo sũurã na n maana wãn n sigi. Monsieur La- Taase nan bõe yɛl sɩla bilf yaa sãn bɩ wakata taambã sã tɩ d na n tɩ kelgd sõsd n taasa tɩ beoog sẽn bẽ fad sã n be d émission pʋgã bãmba b kõta b tagsgo n yãagd d tʋʋmdã pʋgẽ tɩ d sũurã yaa noog tɩ d pẽgdba d to kelgb la d waabo. Bõ sã ne mam yam tagsg yaa e fo sã wa yetɩ fo lokame n ka le ne rao wã ya bũmb n ka zemse bala y pagã sã waooga sɩda kambã fãa wẽnd bargd n kõ fo la fo sãn paoora wã ka sõma ye. M yam tagsg la woto. Tẽnd mam tagsgẽ bõ yẽ fãa bõ yaa biokã wã yii yẽgrã wã yẽgrã wã tɩ bõe bõ daa ninga pagb n be be bõ tɩ b yira menga bõ wubra pa kẽ yẽge donc daa ninga a sã n wa be ne sɩda bõ tɩ le pa yɛsme bõ yẽ fãa bõ bee ne rao wã me bala yɛl buudã fãa me be ne sɩngrẽ wã voilà donc mam tagsẽ bon voilà yaa sɩngrẽ wã. Tɩ n yi pagẽ wã me bala yẽ me tɩ n yeelame t'a paoongã yɩɩda a sɩdã n dat n wa ne yɛl sẽn ka be kɔa n pa rẽ wa rao me n tẽ n dat n yeele tɩ pag n paamã a lebga woto woto pa rẽ n pa tɩ n bãng welg zĩ-kãngã wã ye. Pag sẽn zoet wẽnd n sa a pa tõn maan fo la fo yẽn tʋm fur pag n pa zoet wẽnde pag me n pa zoet wẽnde bũmb ka be n maand n yɛɛsd ye la a sẽn zoet wẽnnaamã n pʋʋd kẽnd misr walma soa kẽnd église wã mi tẽ maandã n tʋka yaa sõma yaa kõmb zug la sigda la tõnd yãta wẽnga pagum wẽnd goam ye yaa n dat sõngo wẽnnaam yel n pa na n zĩ ning bala bãng tɩ sõma pa tõn wa be la wẽnnaam yel sẽn naag bala sõma watame ya woto. Sõm yaa yella tõnda be n pa rẽ ka sẽn paama ye pag meng woto ra wã sãn da sõma ne bala a sã wa paame a kõta lame la be ne ra no kẽndr zĩigẽ mikame t'a ra maana bũmb n pa segda yẽ la pagã sẽn na n tʋma woto. Refa tuudun taara paga tuudun taasa sãn gũm taab n wata yira t'a a zɩɩd ninga a rat n wẽna ligd sã n kẽ fo tuudun taasa baa paga tuudun taas ya kom-pugl wã a sãn karem neb rãmbã a ligd sã n yɩɩdba neglisdb voilà a baaba pa gete a ma pareil a sɩda yaa zéro est ce que vous voyez la a sã yaa wubr wã la m meela bala voilà yaa wubr wã sãn wʋ fo tɩ f yaa correcte n tũ n mi tɩ ned n yɩɩd fo n so koɛɛka paam paoongã a yɩnda la yirã soab voilà paooda sɩda a paooda non ka sɩd menga ye a rogd menga voilà rogd menga c'est son problème a wʋm t'a yasb n ki kaane bon Airtel mon Orange t'a tool ligdbã la ket je n'ai pas le temps là. Be ne fo n paam paoongã zĩ ninga wã fo sã wa zĩnd sɩda zak n paam paoongã yaa gidi fo ka na waooga yaa ma lɛɛl la fo baood n dogend f meng wã bala fo paoongã yaa ãnda la fo na n zã ya fo n dogb rãmbã tɩ fo sɩda me be be yẽm tɩ yãmb sõng taaba la fo sã ye fo paamame n ka sok dao n paa tɩ yaa fu-tɛɛs rãmba fo baooda zu-beer n kõt f menga ya wa sɩd na b mi n maanda kibara ye yaa fo sãn paama yetɩ rao ka ned yaa fo ba yir yell na wa n beem wã rɛɛm ka la rɛɛmã me ka na n yik n wa tɩ bõe fo ka mi tɩ fo tara sɩd wã donc yẽ me ka mi tɩ tara rɛɛm wã donc vɩɩmã yaa d waoog taab bala wẽnnaam deng n loka soaba bɩ a maan sugri la a yolsa rẽndã. Pagb n be n paam paoong wã zãad b sɩdba pagb n be tara paoong meng tɩ fo ka mi tɩ b yaa pagã paoong wã la pagb me tɩ b sãn paama bala yẽ yaa yĩn tɩ me yaa zak toor wã yẽ ka nonglem yele yẽ yaa ligd yelle nonglmã yaa toor tɩ ligra pa naag taab wa sẽn na yẽ tɩ n gõe ka kom meng tɩ yak ka mang wa a yẽm tɩ n paoong paoong me tɩ sã n yaa rao n so wa yaa pag rapa meng ka le kaoosd sãn ne pag ne rao sã n vɩ ne taaba b sã n tar b sõngda taaba yaa pag n wa n tare tɩ yaa rao n tare bɩ sõng taaba la yãmb sã wa rat ye tɩ yamã yɩɩda taab n dat n dee n bas taaba yaa yẽ n mi wa wa ne bʋʋrã sãn ka rẽndã yaa pagã n sõm tɩ yaa rao wã n sõm b pa sõm n dee n bas taab ye b sõm n waooda taaba tɩ b kãadmã me kẽnd taoore tɩ vɩɩmã yaa sõma. Yẽ soaba yaa sɩngr wã wala ka rẽ pag sãn da sɩng n waooda sɩda baa paoongã wa n yɩɩda sɩda tɩ nonglem sãn be mam tagsdame tɩ waoora ket n be la sã n wa mikame tɩ yaa paoongã n tigim b ne taaba pagã paoong sã n wa yɩɩd rao yẽ rẽnname t'a a pirim me wa donc kɩtame tɩ wakat kãngã yɩl n tɩ yãmb moorã wʋm taab yaa toogo. Yẽna yẽ ka sõma sãn paam paoongã n yɩd rao yaa f me tɩ n sik f meng bal yaa tɩ y sõng taab bala n zã taaba tɩ yẽ la sõma n yɩɩra. Ne mam tagsg yẽ pag sã n wa paam tɩ paoongã me le tɩ lug bõn pag yam ne rao yam pa yembre pag sẽn tõe n paam n zã rao wã en tout cas yaa pag-pagã ne sagl ning ne sẽn yɩ famille ning pʋga sãn ka rẽ pag paoong sã wa yɩl rao bala yel n le sulg n tũ wã yẽ yaa toogo. Yaa wʋbre zĩigẽ pagb n be ba tɩ b yɩ zak ning pʋga baa ligdã sẽn wa n tɩ baa wa n pa milliard dãmba a ket n sulgda sɩd taoor bala yaa wʋbrẽ wã. Pag tɩ n fura ne sɩda n paam arzɛka n yɩɩda sɩda n ka waooga sɩda ye a yẽ ka bũmb yẽ a ka sõma ne tõnd moẽemã pʋgẽ ye baa fo paoongã sãn yɩɩ daoã fo sõm n sik koɛɛgã raoã taoore parce que yaa yẽ sabab la fo n wa zakẽ wã tɩ fo lokra wã loka fo ka zĩnd f ba wã zakẽ n paam ligdã ye. Saa ninga yaa ligdã la saa ninga me yaa waoora zoe nina b n guga soab tara mi ned waoogre baa wa n tɩ paam ligdã me a miimba tɩ yaa rao la zakã soaba a doa n dɩka waoor n lʋɩs beene bõ la nina me nengẽ wã a sã n wa ges tɩ yĩnga sõame yɩ dao waoor ka le be a ka le rat n waoora wa yẽ zak soab ya donc yẽ me yaa pagb wʋsg tʋʋm la yẽnda. Nin-buiidã kõb tagsg d sũurã noogd pʋʋsdb la bark sõm-sõmbo wakat fãa beene do tõnd me beene yaa y barka y barka y barka y leb n wãd goamã roog pʋgã monsieur Taasre. Sã yaa ne maam me pag mengã pa segd n paam ligdi wʋsge bad baa ne nebã ra yeelame tɩ pag sã n tar ligdã tus koabg n baoodẽ ligdã sã n wa rat n tar million bɩ fo penga t'a loe. Zaka sa penga. Penga ligdã yaa tɩ f na n deega tus koabg. Tɩ yãmb wat gom kãng zuga ya bõe dat yetɩ yam kãng yaa yam sõng be. Yaa yam sõnga yaa bada sã n paam ligdã n sɛ waoogr ka le be a sãn paam ligdã n sɛ a na n namsa fo la a sã n yaa talga fo me tõeme n tãs zakã pʋgẽ tɩ yi maada sã n tar n sɛ fo sã n tãs bala fo yãta lekre baa nebã mi tãs zakã wã tɩ yaa a zag zabda ne a paga sã n tar moẽ wa tɩ yaa zag ne a paga zabda taaba bad paga sẽn tãs n wãra wa rao sẽn tãsa paga me na n tãsame pag mengã pʋs n pa segd ne ligd wʋsg yaa sɩda bãmb n zãag tõnd zagsa bãmb n sõng tõnd koamba segdame la rẽnda a paam n zems bala pag ligd sã n wa loog nugu fo mengã na n paama yelle a ka bɩ sẽn pa tõe n maan bũmb ninga a yamã me leb ya wa yãag yam n wa a yam wã fãa gill maandame pagã wa tar tõog wʋsg fo n be zak wã de rẽsda la nina ratame meng tɩ f ki nina ratame tɩ f kiya t'a bao bi-bilf sẽn pa ta fo yaa tɩ manegda yɛla bad fo sẽn vʋʋya meng la n maand f nifẽ wã. Rapa me ne ya woto fo ne arzɛka menga fo yen tara n pa gũus ne rao ninga sũ-kiirã a tʋʋd f la tɩɩm tɩ f ki menga rɩla fo gũus menga nge tʋʋd fa tɩɩm. Yãmb n dat nebã ki. Bara a sẽn get a sẽn zĩ n get na-kẽnd ning n dɩkd watẽ wã a pa na fo arzɛka fo na n loog n basa lame tɩ neda tɩ wa walla rɩk fo ligda la m dɩk exemple yembe rap n be menga fo na n nams n bao ligda a pa kõ fo ligre fo yɩ maan f nimbãanegã n bao wẽnda lok fo ya fo ligdã n kẽesd pagba zak wa bõsa ya vʋʋmda võora bɩ fo ligdã n na n fur pagba fãa kẽ zakã. A na n deega fo neng yiindo pagba n furẽ wa. Sõma meng la n dɩk n wa zakẽ wã fo ligdã. La yẽ yaa normal wa. Fo ligdã n furd pagba n kẽ la gomd sẽn beẽ rɩla fo mum f noor fo pa tar daar fo sã n lek fãa la b yaa n tar ligdã rɩla bãmba me bãng yaa tɩ baa ned sãn pa tar ligdã tõe n togsa sɩd zĩig ninga la ba rɩk yellame n dogle fo tara ligdi nina menga tara ligdã la a be zakã pʋgẽ yaa sɩɩ neb nins sẽn pa sãoobã tar zaka n wɩngd woto tɩ b rɩkd yella n dogend yã wã saba a sã yem t'a sã n gome b na wa yeelame t'a wa kɩrfã yĩnga la a sẽn ya woto wã t'a sʋʋrã mengã n be zakã pʋgẽ tɩ naanga me na n kao ne a ligdã bõe yĩnga bar fo tara ligdã n yãkdẽ fo pãanda fũug n yeelge zakã soaba yetɩ wãn tɩ fo pa ra n kõ f ya wã t'a ra n kõ tɩ ya wã me be be n pa bõn-nana fo ne f ligdã tɩ b rɩk yɛla fãa n mõnt n kõ fo tɩ fo zog n teem tɩ fo paama ligd n teem mik fãa yita b nengẽ fo ne rao ning meng woto a sẽn paam tɩ pagã tʋmdẽ wã tõe n yã tɩ yaa sõma wã yik n bao wɛ sẽn sɩng pĩnd menga rao meng n baood wa kõ pag wa donc fo sã wa zĩnd tɩ pagã n baood n kõt fo ya bɩ fo tõog toog wɛ tõog toog bas gom to wa mosã la f zĩnd bala n sɩ pɔgte fo sã wa zĩnd yetɩ libã zugu bõe a pa le kõt maam ra kõta fo vugr wa pa n paam ligdã la a na n kõt fo noorã yiibã yẽ pʋ-yagb kae. La vugrame la sẽn pa le paamda wa. Ligdã n pa le paamda be fõ f sã yet maam yoorame n dõt maam tõd yaals bala f sã wam doog n digd fame bad f pa tik sɩde parce que pa mam tar ligdã la f na n yik lebg n dõt maam rõd pa tõe n dɩk appelle fo yaa limit mam tʋʋm ninga appel se mam zĩame tɩ boond n koma ned yen boole bɩ fo yikd n wukd maand zabre neb n tõe n zab taab la b gãe ne taa pa tõe wɛ. La wala pagã sã n dɩk na kẽndr yã pʋ-peelem na kẽndr la fo sãn da pa woto. Wa yik lebg woto n da boond tɩ fo zɩ sɩda taoorẽ n gomda tɩ mosã wa lebg bool tɩ fo zoe n to lam ne lalс la pẽgs n gom telefon dãmba. Fo ne wa yaa baa talsã zĩigã bɛbame sẽn pa sãooba yãmb rẽ rãmb da wẽnegde bao baa sẽn pa sãooba zĩigã affaire kãngã bɛbame boondame tɩ b maande la daa ninga fo tɩ zĩnd traite affaire menga fo sɩda taoor woto ye fʋmdame fo yaa femme entrepreneur n traite affaire namb tɩ ligd kẽed sõma sõma goam n be menga fo pa tõe n zĩnd neb taoor n gom ye la pa yẽ ya yẽ n peng ligdã bãnk wã n kõ food fo tʋma yĩng la fo n segd n dɩk appel fãa yaa fo yẽrg n kolga t'a y gomda bõe yĩnga bõe yĩng tɩ f na n yẽrg n kolga tɩ y gomda. Yẽ la zak soab wã. A yaa zak soab a tʋʋmda a zak soab tʋʋm ka fo tɩ appel fãa bɩ fo wulg bara pa tʋʋmdame la m pa paamda wã. Mam pa tõe n dɩkdem appel n wa tɩ n feed fo tʋba yaa tɩ bara yaa fo n peng ligdã n kõ mam ligd ning fo n peng wa menga n baooda lame kõ fo lame yeel fo yaa tʋʋm ning tõnd n tʋʋmda yaa pa tõe n tʋm wa yãmb mag to parce que souvent rẽnda rapa menga comprendre. Zabra pa na n sa ye. Zabra na n sa yame bara ned fãa pa bɩ a place ye bara ned pa bɩ a place wã yaa ra wa pa rate fo pa tõe n dat n na n tʋm yaa mam yeela yãmb pa tõe n wõbd omelette yaa la yãmb pa rat n wã gelle ye il n'a qu'à être clair. Paga fo kõ paga ligda yaa t'a rɩk n maana sẽn na n maanega tɩ ligrã wʋme t'a kẽnd voyage na n wa tɩ n maand fãa daa ning menga tɩ zĩig ning tɩ b dõanda meng tɩ wẽ t'a wa kẽ lebg n yik yẽ me pems pemse pa fo ligdã ye pems pems n tigs n lebg n le tikr n yikri fo zaka n zĩ ninga lalg n loɩ t'a yik tao-tao n bool tɩ bõne sɩma tɩ b zẽk yẽnda bɩ la b rig ekɔlẽ t'a fo tẽngrã n kõ ned kõn bãng ye fo n kẽnd woto wa menga fo menga n bẽede ya yẽ n tipd fo hal f serom yɛnga tɩ fo tʋ yɩ log tɩ r wa bũmb ning n be yãmb zakã pʋga ya fur yelle tɩ yaa sũ-pa noongã ya yẽ n gilsd fo tẽng tɩ wudg n tɩ malg tɩ yella fo pa yẽsd yẽ tɩ nebã wʋm ye a sẽn wa n yet rũndame yaa yame n pa na n tõog n lagem fa la fo yit n pãbd no bend ne 6 metre la lalsã fãa tɩ fo pa maan bõe fo pa na n bao zĩig zĩndi fo ya muna fɩɩ ka kae bare sũ-kiir n tar fo wa pagã n tar n na n maana yaa n tar n maan sũ-kiir sɩɩg n tara wa rɩla ba bao ned sã n pa na n kẽng moẽ n bõe tɩ ba bao nas namb n kõ bɩ b kẽng pasɛ nambã tɩ pʋʋs n kõ bare pa sõma ya sũ-kiir sɩɩg n tara ya sũ-kĩ ned a tʋʋmd la wã pa rẽ mam miame tɩ pagb n be wagd ka sɩd-sɩda ligdã b n bao baoob ning n be rũndã rũndã wã b sã b maaname tɩ b sɩdbã lebg wa trophée rãmba sɩda meng sẽn da yaa to-to wã ra wa lebg wa trophée paa ligd yĩng dɛ yẽ menga lebg wa trophée yãmba pa ne rẽnda ye la yẽ saba a sã n yãka sũ-kiirã suya laoogẽ wã n zĩig tɩ wat fãa t'a get n tɩ yaa sõma la pẽgd pagã n yet sã kenge kenge ra kãng b waoogem la fo wa zĩig mosã b n tʋra wee fãa n pa togs maama yẽgr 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 yik n tʋra wa fo weef la fo ligd la yik n tʋra ba woto la paga b yik n tʋra parcelle ka yeel fo zak soaba m deega parcelle la m wʋm no-noog yaa la mam menga zaɩgame n deeg n paase la m ninga fo yʋʋra wʋme m ninga bii ning yʋʋre ya woto wẽnd n maan wa ne gom bɛda wẽnd n maan yik n tʋ zab ne yik yaa tʋ zab ne t'a kõ fo tɩ wãm ya maam bao n paame fo n zĩig tɩ fo tõe tɩ bara maan zakã pʋgẽ fo yeelame tɩ yel ning tõe n wa ya zakã pʋgẽ tɩ pagã lik tẽngr n kõ ligd n kõ fo tɩ fo tɩ maan wã tɩ lalg lʋɩ tɩ pagã mi yak ligd ye tɩ b tɩ maan wã ya wa n yaa sif sõngo pa zĩ-kãngã la tõnd sẽn yeta ye yẽ yaa tɩ la y meng t'a maane yaa yẽ ligd la yaa wa ya ne wa kɩ rãmb zakã pa tɩ la ye yaa tɩ la t'a maane. Ned a yembre yeel bãmb tɩ yẽ sã n wa rat lagem n tar ne pagã masã yaa pĩida yõe la fãa t'a yẽ noor n ya yũu la t'a taoor n ya yũu la a sẽn tar wotone wã yẽ yam meng wa tɩ n yɩɩme wakat fãa ya woto sala la fo ges wã taal sõome be ba f noor sã ya yũug f noor b yɛt fãmb wɛ fo taoor sã ya yũug ba yɛt fãmb wɛ pʋka tɩ yãmb dat n dɩk yella n tɩ ning ligd la sãn da pa woto n wa lebg woto. Ay b ra pa woto wãna la bũmb n tog sɩd tɩ lebg yelle fo yẽ bas f meng tɩ pag n paam ligd n bas f meng lebg gariib la wala yel-kãngã buud tõe tɩ rao pa tags to-to yã ne yɩlem yeng mosã n boon yẽnda tɩ zaalem. Madame pĩnda yũ-kãng ra bee zak wã yaa la gomd ka be wa bɛbame yaa tõogã paagã tɛk gomd ka be ye gomda beeme la sãamb ne taaba la y maanda sẽn ned fãa sẽn tõe n pẽneg minimã taab sõnga tõe n togsa taab zak soaba ges ka wa manege pagã menga sã n kẽnda t'a a taoor me yũu bala b yɛta lame pagã ra wa tõe n yeelame ges n malg woto wã tɩ namsda maam rẽnd sɩd n ka yãmb yiibã sʋka ya sɩd n ka be sɩd yem be be togsda taaba pa ligd n yĩnga b togsda taaba baa ya tall sõame n yel kãensã me bɛbame fo yem pa propre bala betame zak soaba yãmb me b regla koom n pa na n soe pagã meng tõe n yeela lame fo yãmb me yaa n soe rasmã tãla yãmb pa soora ned n be tõe n maandama tãmba sõma a tɩ yɩdrẽ pa soone la dat n wa lagem fo gãeng bɩ zak pa gãeng dɛ a sẽn zĩ wã a tolg ya normal lɛ la a pa maa maane. Donc yaa sẽn be moosẽ wã be silmiinsẽ wã yãmb da rɩk tarmã n dat n dɩk n accuse bũmb ning sẽn yɩ pẽda la be ligdã tɩ ligdã pa fãa la ligdã. Yaa fãa la ligdã sõor wa. Monsieur Tahre, d sõsga rebda sɛɛb zĩig yãmb yeelame tɩ pagb n be bala tɩ b sã n sɩd wa paam tõoga woto b pa leb n nanda b sɩdba ye. Yãmb tar koɛɛg na n bas zĩ-kãngã yaba? Mam tar koɛɛg zĩ-kãngã yaa pagba sẽn tar b tõogã maan sugri tɩ baa fo tõogã sã n yɩɩd ra wã bark la fo segd n bao ra wã zugu koambã yĩnga. Pagb wʋsg sẽn nams b rapa namsd b sɩdba bɩ bãng tɩ a koambã fãa gilme na n wa namsa b sɩdba. B sã n yaool n nams b sɩdb me b na n lebg n waa yãmb zakẽ wã. Yaa bi-ribl me a na n yi n namsa yagse, a sã n nams yagsã n sɛ a na n wa baasa yɛl pʋgẽ bala. Donc pagba sẽn tar b tõogã maan sugri yaa sɩda tõnd rap me pa naana sasa ning ye la sõor waooga rao nee pa naana t'a sã n tar tõogo a tõe n maana sugr bilfu. Paga nasaar miziki barke kan la femme se face pag sã sũur sã n yik n sɛ maanda yɛl sẽn pa sakre. Tõnd n são la d zãad pagba la d zãad zagsã tɩ goam ka be ye. Pag sã n yãk fo zẽ ligd rũndã n yãk beoogo ra yɩta naara ne toore. Yaa mam sẽn be ka wã fãa la maam wã gomd n be n tõe tɩ fo lill n yãbe a sã n wa direct me tɩ fo pãba sõm n be ka wã n bõe ne n bõe n bõe ne goam n be tɩ fo miimba t'a rat n wilg n bala tɩ yẽ zãad fo ne zaka. Tɩ yẽ me yaool n pa sakd ne yãmb me. Wotame fo wall n pa wa ne wakire fo sẽn namda sõor wa fãa n tɩ bao ra-kãagr biiga fo n bao la pʋʋm pa wa ne bũmb wa. Y barka taare sala bɩ yãmb paase yãmb tagsg tɩ d pagd sõsgã. Mam tagsgo yãmb sã n kẽ kaarmã ne sɩda bɩ gãd kãadmã ne sɩda la y rata sʋka t'a zag lebg ligd soaba a zag lebg woto a zag lebg woto n dɩk zũnuf n dogl taaba ne rõd taaba n yĩn pipi ning yell ning sẽn kɩt yãmba yã taab n bao taaba rɩla yãmba wʋm taab sẽn ka be yaa bɩ y malg tɩ wʋm taab zĩndi la y ra rɩk arzɛka yelle n yeele tɩ yaa mam pagã sẽn lebg woto sẽn tõe n yã woto wã la woto la fo menga yaal n nina ne pae t'a sɩd sõngda fo a zãada fo zaka a luta fo bãngo a luta fo bãng hal fo yirã fãa a zãada fo zãab sɩd sɩda la yella ye wa a fo wat n yikame n wʋgd yɛla fo zugã pʋga a rɩkda appel wɩsgo a kẽngda yɛ n watẽ a kẽngda yɛ n watẽ wa sɩng tɩ t'a tuugo n sɩng yɛla maanego rɩla yãmb reng n zĩnd n wʋm taaba sõsg sãn ka be la sɩd kɩsengo parce que yãmb pa kɩs sɩda la zaba appel sẽn dɩk fãa yetɩ rol n boole f yãka ligd n maan bũmb woto yetɩ yaa fõn tare. Donc mam dat n wilg zak sob rãmba yaa b maan sugr yaa tɩ ligdã pa tõe n wa welg neb tɩ sã n pa welgr n da be b yamẽ ye. Ligdã woto wã wɛ a pa tõe n wa kɩt ned ne ned pa welgrã n da be b yamẽ tɩ ligdã nan pa wa ye ligdã wa yãag bãmb mosã. Y barka sãn-biisi d sũurã yaa noog d sũurã yaa noog yãmb la d kelgame Monsieur Tahar d raoog d kelga Salamata Bari d na n pʋʋsa b fãa barka tɩ Monsieur Tahar wilg n bala ligdã kɩtame tɩ pagba b sẽn wa n paama ligdã woto wã pa leb n waood b sɩd b zagsã pʋsẽ a sala wilg n ba tɩ pa boto ye yaa tags wẽng bala n be be lakẽ wakat ning be tame tɩ gom wẽng ka be tags wẽngã bala n be be dɩlle y kelga b yiibã fãa tõnd me tɩ na rɩk sẽn na yɩ nafa wã la yõodã dɩl Wẽnna sig zems taaba zagsã pʋsẽ Wẽnna nong tɩ d nong taaba la ned fãa na kɩt ned fãa tẽ tɩrga vɩɩmã pʋgẽ la ned fãa bãnga yalsg zĩiga tɩ d mikdame tɩ yaa laafɩ la sũ-noogo d zagsã pʋsẽ bala sũurã yaa noog tɩ d pʋʋsd d sosd n taasa pʋʋsd yãmba gɛtbã pʋʋsd sẽn zĩnd n masĩndã moã yĩndaare tɩ leb n paam taab ne koe zugã to.